patsogolo Malawi. Iyi ndikantambasule update. Imene tizitambasula ndikufotokoza zimene zabisidwa tizivundukula, zimene zafinyidwa tizitambasula kuzitanula, zimene mwazitsekera tizitsekula, zimene mwazibisa tizizulula. Koma sitili pano kulimbana ni munthu kapena kunyoza munthu, ayi tili pano kungopanga kantambasule update. Kantambasule update yathu ya lero sayitayi nthawi. Patsogolo Malawi patsogolo. Tiyamba ndi olemekezeka Jomo Osman ameya. Jomo Osman ayankhula ndithu pa maganizo awo. Aliyense ndi maganizo ake, ali ndi ufulu oyankhula na zimene zikuchitika pa dziko lapansi. Komano munthu sikuyenera kuyankhulira anthu ngati sudasankhidwe kuyankhulira anthu, koma kuyenera kuziyankhulira wekha. Sono Jomo Osman ayamba kutongoza mkulukuta moyo ndi boma la mkulukuta moyo. Ndi kutongoza mkulukuta moyo ndi boma la mkulukuta moyo owatenga anthu akujoni kwabweresa kuno. Ifeso tikutongoza so boma la mkulukuta moyo. Koma iwo afotokoza kuti sangamve chisoni. Pamene kana buli mena afotokoza ndio kuti sangamve chisoni. Yamikireso kuti boma la mkulukuta moyo likuvomereza ndikumakanyamula anthu akumabwira nawo kuno. Tiyamikiretu. Ndiyena kuti ine ndimva chisoni chane bwana. Poti ndi anthu ena asovutika kupotsa amene omwe ali Malawi muno. Bola iwo anakwanisa kupanga passport yawo ndikupita kunja ndikumagwira ntchito omwe ndalama zawo amangodya. Ena amangomwera mowa, ena kumanjo amva kuwawa. Koma yemwe amakumbukira kuti ineyo ndili ku Joni kuno. Olo ndili ku Joni kuno. Koma ndizikumbukira kuti kumuzi ndi ana anga, ndicha ndizitumizako kawani kwacha. Katende kwa chifaka anthu ambiri timapita umene kuja kuti tukasaka. Koma mukapita kokasaka uja mmayiwaliranso kuti muli ndi kwanu. Akuluakulu nthawi yoti tiziuzana atu chilungamo. Kumauzana chilungamo akuluakulu. Izi tiyeni ngati Amalawi tiziphunzirapo. Tapita kosaka tizikumbukira. Chifaka Amalawi timayiwalira. Nthawi nache zinachitikapo izi. Anthu anayiwalanso kuti sikulina lache anthu akujoni wandoyipa. Chifaka xenophobia sinambere. Which is, it has brought a lot of questions and discussions. Kuti anayankhula choncho pa video kuti sangamve chisoni kwa anthu amene ali kujoni. Chifukwa anthu aja amadya ndalama zawo ena amangothera mowa. Tiyeni tiyambire pamene. Olemekezeka bwana Jomo Osman ameya. Kumva chisoni silikakamiza. Kumva chisoni ndi mtima wa munthu, ndi munthu wako kuti umve chisoni ndi situation. Ngakhale pa maliro ena salira. Ndi mmene aliliwo. Ena amalira ndi mmene alili. Komano let's go back. Zachitika dzulo pa Shell. Anali ana ang'ono athidwa utsi kwa munthu ena aliyense kwina kumva chisoni. Alibe munthu anganuza kuti sangamve chisoni. Situation ngati minute. 1. 2. Ana azimayi. Ena ndiwembekezera. Ena aberekera pompaja ndikumvetsa kuti azimayi 10 aberekera pompaja. Kwa munthu uyena kumva chisoni. Situation yenerera. 4. Si anthu onse amene ali kujoni kuno amene amakhalira kumwamo. Pali ena akuthandiza zibale awo kumaliza sukulu. Pali anthu ena athandiza zibale awo kuyamba ma business. Pali anthu ena apanga ma project osiyana-siyana. Ndiye mukangonera kuti anthu ali kujoni amangomwamo wamkulakwitsa. Ife tiziyankhula chikulakwitsa. Sudali sali kujoni kuna makhalira kumwamo. 3. Pali anthu ena kuti anabwera kujoni kuno osati mokufuna kwawo. Pali ana kuti anabwera ifiro makolo awo ali kuno adayitana kubwera kuno akumana ndi mavuto ake. Pali anthu ena kuti azimayi kuti anabwera kuno chifukwa cha azimuna awo kwayitana kuti bwera. Ndiye pali azibambo amene anabwera kuno chifukwa cha mavuto sanabwera kuno zosewera. Ndiye manena kuti ku Malawi kuli mavuto.
oposa samene ali kuJoni ndizona. That's why anthu akuchoka ku Malawi kumabwera ku Joni fakta mafuto ndi anthu aja akuthandiza kupeputsa boma chipinjo chopanga create ntchito ndi anthu ena angoziganizira kuti naokha akapeze chochita kwina kwake chine chonse samangoti boma ndemo yankula kuti niyo simungamve chisoni futi anthu amangodya okha saganizira kumudzi ene mamula kuitsa. One, ngati pali munthu amene akupemphani inu ya Jomo munakamuyankha mukuja straight osaliyankhulira boma ya fo anthu amene ali kuJoni kuna kupempha boma inu ya Jomo si boma mwiso anda bomalo ndi anthu aja kupempha boma lawo then musayankhulire boma yayi anenesi ngati pali munthu amene akupemphani individually munakangomuyankha mwa individual kuti wakuti usandipemphe ndalama zako madya wekha koma anthu akupempha boma. So you can't simungayimire kuyankhulira boma pamene anthu akupempha boma chifukwa chokuti anthu aja amene ali kuno ena amene ali ku Malawi ena amatumiza katundu ku Malawi kuti katundu cha amalipira custom amalipira misonkho polowa ku Malawi bati misonkho imene imapita ku boma ndalama zake zimene zimathanso kupita ku council yanu ndalama zake zimene niyo mmatha kulandira ngati salary. Pala anthu a business amapita in and out pala anthu okuti athandiza zibale awo kusegula ma business ena magula katundu kunoko ali pambiri kumatumiza Malawi kuti ma business azibale awo aziyenda anthu amene wena ni mavenda muzinga wa plantaya amalipira somisongo ndi anthu akupempha boma lawo sakupempha inu ya Jomo unless ngati munthu anakupemphani inuyo munenera kumuyankha munthuyo mwa individual kuti iwe osayankhulira kunoku anthu anabwera ndi zolinga zosiyanasiyana sitikukana alipo anthu oti amakukhalira kumwambo sakumbukira kutosa chimene chocho tichitenge ndipo Malawi tichivomereze koma pali malangizo ena mmene akulangiza mutachitapo kanthu pali kumulangiza munthu mutachitapo kanthu osakumulangiza munthu pamene simunachitepo kanthu akuchita kanthu ndi ena anakota Jomo atumiza basi nda Jomo akulala chonchija kuti mangodya nokha ndalama zomwe ndautumizani basi zinakazomvera koma anthu ena akakumva chisoni ngati achinafushiri boma ndi anthu ena ndengati na Jomo simumva chisoni ndinuyo mmene mulili sitikutsutsana nanu ndinuyo ndipo tikulemekeza decision yanu koma chimene mungadziwe ndi chakuti sonse amali kuJoni kuno amachita zimezi zomano kwa abale anga ndili mtauni munomu ndili kuJoni konko ndili mtauni APM pamutu bendera mu kwa abale anga amene mungapulumuke amene tingapulumuke tiyeni nditenge nitenga apereka Jomo ja tugwiritse ntchito ngati sitimakumbukira kunyumba tenti amene kumbukira ngati sitimachita kanthu kunyumba tenti amene kupanga kanthu futi tonse tipita ena titsala musatengere mawu ayankhula Jomo mopsa mtima koma mwagwiritse ntchito. Of course mbusa wanzeru salalikira mtembo amalalikira anthu otsala mtembo chomwalira banthu apita lalikira anthu otsala kuti akafikire kwabwino ndi apa amalawi amene zagwera si nthawi yowalalikira munthu madzi ali nkhosi simamphunzitsa kusambira nthemene mmamvula kwamba kumphunzitsa kusambira mutamvula madzi muti ndi situation ili pano ya Malawi akufunika chithandizo ndene bwana Jomo silikusiyana tikupemphani mwene nokha ngati meya muchitepo kanthu muthandize ndithu babe zoti nesinimva chisoni mukuyenda kumva chisoni ali kuno ndi abale anu ali kuno ndi anthu anu iniyo ndi ameya anzinda mfumu ya mzinda kula anthu ambiri ku planta yako amene amathandiza azibale awo kumene kucha pano pa msuzi wata azibale waja akuvutika abweranso amene wazivutika nawo limodzi zonsezo zikhapa mutu pano ndemo nganga lino ameya anzinda mwayankhula bwino komanso pena simunayankhule bwino zinachilungawo malangizo ati madzi ali nkhosi munakavula kale anthu kumalangiza bwino komanso amene musanagwere mmadzimo malangizo ndi amene wapereka ameya agwiriseni ntchito pano pakantambasula update tikatutambasula ndipo kuma commenting inu ndi majaji ndi magistrate weruzani masulani kuti kudi ameya amene alakwitsa ameya mpati umene akhoza ameya mpati nawonso ndi munthu ngati kunomwe ngati nendemwe
inenso mwina ndakutsa makulidwe ndidzudzuleni nditambasuleni kantambasula bwino tikubweranso ndina kantambasula bwino makomano osamalayo patsogolo malayo patsogolo ziko